Ok, tam sim no ces peb nyob ntawm Kuv Thej na, peb tseem nyob hauv pem Kuv Thej na. Peb los tim teb chaws Nyab Laj los na, ces peb tseem los tshawb peb cov khoom nyob ntawm no na, de li lub pem os. Ces lub thaum pem no yog wb lub na, lub dawb pem no yog wb lub na. Ntau kawg na. Cov khoom. Lub no yog wb lub na. Cov no paj daum npua muaj ob peb hom na, hom no hom qhawv paum qi taub, hom ntawm no yog hom zoo nkauj, lub no paj no. Tab tom ntim khoom na. Koj cov tsis laib no ces peb tshawb peb cov khoom peb saib peb cov, peb muaj los sim ces peb Nws mam qhia neb, nws mam qhia neb txhob txhawj. Neb lub tas nws qhia neb. No yuav mus Meskas teb lawm no. No ya lub twb tsaws kiag. Lub nyob hoom tsaws kiag lawm, yog pog lawv nce lub nyob hoom li no mus, nyob txhob quaj na. Peb mus tsuag tsuag peb hmo peb los. Ok, saib na, pab no peb tab tom noj mov nyob hauv lub hauv thiaum no ib pliag ces peb yuav pais, tais maum peb yuav pais tom nkoj na. No yog nyab thiab tais maum nkawd, ntawm no yog niam me thiab tais neeb nkawd. Nej puas zoo siab os, peb tau mus si os? Yog, no tiag, neb ob tug mus ua teb neb yuav yoo neb kav tsij noj kom neb muaj zog li kuv. Tau kawg mas, txhob txhawj. Peb twb yog Suav. Puas qab? Qab kawg nkaus. Ua yus kuv twb yog tus ua ntej os. Kuv tseem pem noj mov. Ua qe lawv hau tag tshuav ob lub kuv nqa los xwb, noj pem kuv nqa los. Tais no kuv tais no, kuv ces lawv noj mov li no xwb. Noj mov no, nram hauv thiaus, lub hauv thiaus nyob tom, puab yog lub zos cas peb tuaj tom Phu Kem ces peb pw lub hauv thiaus no ces peb mus tom lub island na, lub kom phim phim na. Yam loj kawg yom. Pab, lub xas las qab kawg. Koj niam ces nws nyiam noj txiv xyoob txiv ntoo no, nws hais li ntawd ces nws tuaj nws noj txiv xwb na. Noj txiv thiab noj qhov yaj ywm kib, kuv tsis nyiam qhov yaj ywm kib na. Zaub xwb. Txiv fab zeb dhau tsis noj thiab. Hais txiv no ntxiv mas. Kuv noj txiv tag lawm ces tam sim no ces noj fawm los? Kuv twb noj fawm tag. Ces hnub no tab no tuaj noj mov no na. Noj ntau kawg peb na, koj seb kuv raug no. Tiag tiag lub lab no nws yeej muaj ntau yam thiab tab sis mas nws muaj cov nqaij tsis tshua qab na. Cov nqaij pha tsis qab nkaus. Pha npoo. Ces nws qab tsis tshua heev. Cov peb noj fawm Nyab Laj li yeej qab yam no thiab, tab sis cov nqaij thaum cov nqaij nyuj. Tias yog tsis fresh ces tsis yuav. Txiv hluas, txiv hluas los? Kav liam mas, yog nws pos pos yog koj txiv hluas nws tsis noj li ob khub txiv hluas, txiv mas nyiam noj cov fresh xwb. Lub zos Phu Kem yom. Yog mas peb pw peb nyob tid nce los saum tsheb saum roob no. Tam sim no peb tuaj txog saum lub roob no na, hauv lub zos peb thaij tam sim no yog lub zos nyob tim Thaib teb lawv hu tias Phuket no na. Peb caij nyab hoom pem Koom Thej tuaj no yog 1 xuab moos thiab 20 nas this na. Ces tam sim no ces peb yuav mus caij ib lub nkoj nyob puag tom lub kom tom no. Nyab, lub nkoj tim no hu cas? Ces peb yuav mus tim no ces peb caij mus ces peb mus tim lub kom phim phim no na. Ces pab no ces tuaj txog no ces teb chaws no zoo nkauj kawg ces nkawd thaij duab tas mas li xwb na. Ho kuv ces tam sim no kuv xav mus nyob hauv lub tsev es txias zias xwb na. Kub heev li na. Ces ob viv ncaus no ces nyuam qhuav los tim Meskas los na, nkawd tuaj thaij duab thaj chaw ntawm no na. Los Nplog teb los. Los Meskas los. Hnub no a kas zoo kawg na. Pom kawg mas nyob no. Haib kawg li os. Ob yau tsev los ib tug me tas tas laus. Ces tus Thaib ntawm no yog tus coj peb mus na. Nyab Yej thiab niam me nkawd na. Mus tau na. Zoo nkauj tshaj, cov paj no tsis tau. Mus khwv nyiaj nej los thiab na, kuv cov me tub me ntxhais thiab cov tsis tau los. Phaub xis los peb mam tuaj dua. Cov paj no mas lwm hnub nraug cov no tuag liab ploog nkauj me yom, zoo kov li vauj los. Yog 4 hlis los. Yog lub caij no ntshe qhov no zoo nkauj heev, cov paj no ntau heev me. Cov no cov tag paj tab sis mas tam sim no ces rau tas ces tsis pom li. Zoo nkauj kawg li. Pab no noj txiv na, pab no lawv noj ntau. Peb yog cov khaws, nws muaj nws tus them. Cov Thaib, cov li xwb los tsis thaij ntxiv na. Peb niam hluas, qab zib, qab zib os. Saib na, pab ntawm no tab tom pais ncig hauv lawv lub thaus, Old Town no, lub zos qub no. Lawv pub 15 nas this xwb mas peb mam dhia dhia sab tag li. Lub zos no pub pem os. Ua qhov chaw zoo nkauj thaij duab no. Ces peb mus no rau puag pem lawm, qhov no ces kuj zoo nkauj kawg tab sis mas kub tiag tiag li os. Peb yog mas kub tshaj plaws no. Tus muaj pheej yig no ne koj txiv, saib cev no los kuv xwb 100 na. Nyab los yuav cev pheej yig no kuv hnav xwb. Nyob zoo, tam sim no peb tuaj txog ntawm ib lub kom island na, lub kom hu ua kom Phi Phi na. Ces peb yuav los thaij duab ncig ua si na. Tam sim no tsaus ntuj hmo no peb yuav pw qhov chaw no los muaj chaw deb si na, kub kub heev peb xav deb si mas peb pab no nyiam thaij duab heev na. Ces lawv tseem xav thaij duab heev ces lawv thaij duab qhov ntawm no na. Es peb yuav tim Meskas los na, peb yuav lab yog tso es mus mab no xwb. Ces lam hnav lab haib kawg thiab os. Qhov no video a. Cov pham mooj kib xwb ib tais 150 los. Cov Hmoob Meskas no tseem nyoo tau rau cov Hmoob Thaib no, Hmoob Thaib no nyoo tsis tau. Qhov muag to tas tshuav vog. Zoo nkauj. txiv noj koj txiv. Noj na, nej noj tiag na. Nej txhob txhawj na, kom tsij noj na. Nej thaij dua ib hnub no nej tshaib plab na. Thiab, saib tuaj. Tus no yog tus qab thiab no na. Tus no nyob tim peb teb chaws peb tsis tshua ua na tus ntses no, peb ua tus ntses kib xwb. Lawv twb pom cov Hmoob tsis tau hu, kuv ib zaug kiag lawv twb hu tuaj noj. Ok, hnub no peb tau tuaj noj qab tshaj plaws na, peb noj ob hom zaub no rau ob tug ntses thiab ib teg qaub thiab tseem tshuav ib tug ntses ntxiv os. Peb noj tsib hom na, ces no yog plaub hom, rau hom rau tais qaub na. Tab sis kuv ntsia mus cas kuv xav txog ces ntsia qhov ntoo. Qab os, qab os nyab. Qab tshaj puas yog, cov no tsis mob los vas, plab vas. Ob tug no ces mob mob plab kab paub ces tuaj nrog kuv nyob na, tab sis yuav tsis tuaj nrog kuv qab rau plab tshaib plab. Mob plab kab paub tag. Noj tiag, noj tiag, noj mov tag ces tsis mob. Peb yog Hmoob ces peb yeej noj mov xwb. Yog lawm, qab kawg. Noj mov. Tsis tias kuv tsis pub nkawd noj, nkawd tseem ua ntsis kom nkawd txhob tau noj xwb. Poob npam. Tam sim no ces tes neeb tais qaub los, saib puas ntsim os, tej zaum tsis ntsim, ib lub kub txob na. Tshuav ib lub xwb no ntsim, paub tias plaub tsib lub li. Qaub mas kuv tsis xwb qaub. Twb tias ib lub xwb ne. Tsis ib lub na. Ntsia ib pob. Ub, yog koj peb tsis noj pob, peb li ib tais ib lub xwb ne. Ua tas twb tias kom txhob rau koj tias. Ib lub xwb ne, rau ntau luaj. Nws twb tias ok, yog kuv xav phem phem. Ok, tsam no pab no tsau plab tag peb yuav ncig na. Neb puas ok los? Ok os, tsau plab. Ok los, ok. Thaum twg peb tuaj tshaib plab ces hais, tsis hais ces tshaib plab na. Ces tam sim no ces du lug na. Du lug li no. Thaij ntawm qhov nej saib na, tab loj los, xaus los xwb los. Nyab na, nyab Yej peb thiab tais Khu no yog niam me. No tais Mim, no tais Neeb. Peb tuaj noj mov tag kis no peb pw ntawm kom phim phim na, ces peb sawv ntxov noj mov no ib pliag peb yuav mus rau ntawm qhov lawv lub kos no, tab sis ib chim peb qab los pw no. Saib na, ntawm no mas zoo nkauj tiag li na. Ntawm no ces pob zeb pob tsuas hiav txwv nyob kiag ntawm no na. A kas di kawg, tsuas yog tias kub zog rau kuv xwb. Ok, peb noj txhua tsav txhua yam li os, qab kawg li na, saib na. Noj phav kas phaus, noj nqaij ci no na, peb noj qe thiab, qab heev li na. Nws hais cas no yom? Nws hais tias twb ua 10 moos peb caug na, yog 10 moos peb caug ib phav plaub. Tsam no yog pab no tsis nti li no ntshai tsaug. Ces mej tsis ntshai nws mej, mej tseem ok os. Ho peb peb plaub tug no mas tshee tshee na. Hais lus. Tsis nij kwv kaus li os. Peb tuaj mus si na, peb tuaj tej chaw mas, nej paub tias tej zos no mas chaw zoo nkauj tshaj plaws tab sis hoob nab mas peb neeg tshaj plaws. Tsis muaj ntau hoob nab na, qhia nej paub ntawd na. Tuaj teb chaws no nws yeej zoo kawg tab sis tsis muaj ntau hoob nab na, zoo siab zoo si xwb na. Ces peb mus lub seb puas muaj ntau hoob nab na. Pab no mus rau puag tom no, chaw ua si nkaus xwb na. Lawv hais neeg coob li coob na. Muaj. Ok, ntawm no na, no peb tuaj txog ntawm lub kom lawv hu kom Phum Kem no na. Yog qhov no yog lub kom Phim Phim na. Peb rav li yuav luag 2 xuab moos peb mam tuaj txog ntawm lub kom no na. Peb pw ib hmo no, ib chim peb kuj tsis pw ib hmo thiab, peb pw ob hmos nkaus na, tab sis ib lub tsheb ib lub nyuam nkauj me aiv thauj peb ncig kom thoob li tsib lub kom nyob rau hauv no na. Ces peb yuav mus ncig ib lub ntawm 1 xuab moos na. Ces lub no lub thib ib peb mus xwb os. Meskas mas coob tshaj plaws kub kub, ces Meskas tuaj liab qab zom zaws no tiag tiag, lawv tsis pub da dej tab sis cov Meskas no kub dhau lawv thov tsis tau ces lawv pais li xwb. Sib ntsib dua lwm ib pliag na. Peb los mus na. Cov tuaj los coob npaum, cov los los coob npaum na. Nyias los nyias saib na. Peb rov qab los caij nkoj peb pais lwm lub kom na. Tshav ntuj kub tshaj plaws. Peb yuav thaib na. Lawv los zoo ve lauj. Walk up, keep right. Walk up, keep right. Wrong way. Bye bye, Angel. Peb los thoob plaws no. Twb nyem tas mas. Puas laib mas, tsis laib cas. Thiab kawg. Twb mus puag tom thab les, mus txog thab les mas ho tsis kam da dej os. Tiam sis los txog ntawm lub pas dej txij duav no no mas mam kam da. Hnub no peb tuaj thiab puag tom Phuv Kem os. Hnub no yog vas thib, hnub no vas thib dab tsi na? Vas thib 31 na, lub 10 hli ntuj na. Tus da da dej tom no yog vauv ntxhais os. Ho tus nyob hauv no yog txiab, tus no yog maum, tus tom no yog nyab, tus no yog nab, tus tom no yog khu. Peb tuaj da dej ntawm lub pas dej no na, zoo nkauj kawg li os. Peb tuaj nyob rau thaj no, coj tsis tau tej tub tej ntxhais tuaj, tej me nyuam tuaj deb deb li. Peb mus caij nkoj mas zoo kawg li, peb ho los da dej hauv no los haj yam zoo thiab. Ua Vajtswv tsaug rau koj tsev hlub os, Vajtswv txawm pub tej me tub me nyuam Tias peb tuaj muaj dab muaj zog tau nyiaj coj peb tuaj nram tej no, yog peb tej laus ces ib sim neej mas peb twb tsis muaj peev xwm yuav tuaj tau na. Es ua Vajtswv tsaug, Vajtswv hlub cov me tub me ntxhais, kom koob hmoov rau nej txhua tus. Lwm hnub peb tuaj lawm, thov nej mam tuaj, cov me ntxhais coj peb tuaj li no, ua Vajtswv tsaug, Vajtswv kom koob hmoov rau cov me ntxhais no, kom coj peb tuaj ib zaug los kom lawv mus nyiaj tau ib puas zaus, tau ntau tshaj qhov lawv coj peb tuaj na. Es ua Vajtswv tsaug. Ok, peb tuaj da dej na, thov los da dej na. Kuv los tom koj yom. Tob mus cas? Ploj na. Pais hauv. Txij nkaus kuv xwb. Txij nkaus kuv tab sis mas khiav kiag saum no. Peb mus tsis laib. No dej txhoj qab. Yog los txog. Los lawm. Lub tim yog dej hiav txwv dej qab ntsev na, sis peb da lub tim no tsis qab ntsev na. Los pab koj txiv los dej los. Ua li nyab nkawd ua na. Peb ua li nyab nkawd ua na. Maj mam ua xwb mas. Tus ntawd mus nrad xwb, tus no tsis dab nej lub me ko. Nej mus nrad lawm, peb mus nrad. Peb tias peb da lub no tsis txaus peb siab, peb mus da lub loj nrad lawm. Mus nrad peb ntug sab tab tom. Ua nej puas nqa khoom tag tau los thiab? Nej nqa khoom tag nrho los? Nej nqa khoom tag nrho los? Yog kawg mus pem, cov txhaj mus nyob pem lawm. Peb sim mus nrad saib thiab, peb mus nrad, qhov no tsis txaus yeej thiab. Qhov loj zog nrad thiab. Puas tas lawv da lub no xwb na, lub no pem ces nws ntiav lawm. Ces kuv tuaj nrog lawv da ces kuv hais tias kom peb los lub nram no no. Tob thiab haib tab sis lawv hais tias tsis txaus thiab me heev thiab no. Ces peb nqis kiag nram hiav txwv lawm, hiav txwv yog nram no no, hiav txwv no puag tim ub tim lawm, kuv coj nej mus saib lawm. Tej no lawv nqis kiag nram hiav txwv lawm lawm. Nqis nram hiav txwv no ces nram no ces yog dej qab qab ntsev os. Nram no koj nqos me me xwb ces qab qab ntsev heev na. No mas loj heev os, qhov no ib nyuag koog ceg no xwb, ces mus qhov no puag tod hiav txwv na. Nws yeej ua ob qho chaw rau nrhiav dej, ib qho qhov no, ib qho qhov tom no. Ces ntiav xwb na, ces neeg yeej pais no txog puag tom cov me nyuam tod na. Thaum dej nqis ces nqis no puag nram lub nkoj liab liab lawm nquam lawm os. Tab sis hnub no dej siab tuaj na. Peb cov Meskas mus ti nkaus puag tom ub tom no, qhov no tom ntiav zoo da dej xwb na. Cov no tuaj xyaum ua luam dej na. Ho nyab yeej puag tom ub tod lawm. Nej da lub pem tsis txaus los nej da lub loj tshaj plaws li na. Ob lub pem me dhau puas yog? Nej da lub loj tshaj plaws no los? Qhov nyem no nyem ntiav xwb, tais mim thiaj tias da cov no ces zoo zoo no ne. Da ces nej lub cev zoo mas yog nej rov qab plis mas. Tais mim lem rov qab tom no. Ua luam dej los tom no. Tais mim keej zog lawm. Tais mim keej zog lawm. Nej tib txhij ua tom koj los tom no. Tib txhij ua tom koj los tom no. Tais Khu ua lawm. Tais Khu keej kawg thiab. Tais Khu thiab tais Mim nkawd keej zog lawm, ho tais Neeb thiab tais Tuaj Txiab nkawd tsis keej lawm. Ua los lauj, ua los txiab ua los, ua los ua los. Ib txhij ua los li ko mas thiaj fas ua. Nqos pas puav thiab qab qab ntsev xwb os, zoo li cov kua nej tsau ntsev qab qab xwb os. Ua qhov rov qab los tais khub. Luam dej koj rov qab los tais khub mas. Kuv mam pab, kuv mam mus. Kuv pab kuv yuav nqa koob thaij duab mus cia thiab kuv mus hnov khaub ncaws kuv tsis dag. No cov dej no zoo tshuaj no kuv niam me thiaj tuaj. เติมได้เลยค่ะบุฟเฟ่ต์ค่ะ น้องให้เติมฟรีนะ Nyob pem thaij tau kawg. Hnub no yog hnub kawg peb nyob ntawm Phuket lawm na, hnub no kom phim phim nyab yom. Yog, nyob puas sab os tais khub? Nyob puas sab os? Zoo zog yog ntsej muag tshiab. Los txog peb tej nkoj, peb yuav ua Phuket na, peb mus tom lub kos tag ces peb yuav los rau tom Phuket ces peb yuav caij nyab pem rau pem Phuket ib pliag yav 5 moos na. Peb los no ces nej tsis tshua coob tab sis thaum peb tuaj no neeg puv nkaus li os. Cov tug no tseem tab tom thaij duab ntawm no. Haib kawg. Dej mas ces txiv loj loj, dej qab tsev kawg ces no. Peb mas tsau dej ib hnub nkaus. 11 moos na, peb mus pw tau ob hmos tom lub kos Phi Phi na, ces tam sim no ces peb rov qab los txog ntawm qhov chaw nqis nkoj ces peb yuav rov qab mus tom tshav nyab hoom ces peb yuav ya nyab hoom pem Phuket Phuket na. Qhov chaw peb nyob tam sim no nyob ntawm Phuket na. Thaum peb los ces neeg tsawg tsawg xwb no, tsis tshua muaj neeg, tab sis thaum peb tuaj mas neeg puv nkaus tej no li os. Ib txhia nyob peb hnub, ib txhia nyob ntev, ib txhia nyob ib hmo tej xwb na. Ces neeg coob kawg li os. Neb Hmoob Xeeb Mas, neb Hmoob Xeeb Mas, tub xeeb li neb Hmoob Xeeb Mas. Twb yog neeg Thaib xwb lawv txhob ua no yog. No coj nws mus ncaj tid lawv tsis paub yog. Nws tias khun Thaib, khun Thaib no nws ua tua no ho. Nws twb muab nws ntes. Qab zib zog na. Qhov tseem thaij duab zoo nkauj tshaj yom. Tais txom tais mov no mus kom qhov tod ntsa zoo nkauj tshaj. Mov mov.